Songon dia raja nami, nga rade be raja i? Mauliate ma amang suhut nami. Jadi gabe ma di hamu pande nami. Asa itomu-tomu hami tondong nami, i ma STM Dame ni Roha. Baen hamu ma gondang panomu-nomu i. Mauliate ma tutu parjolo tadok tu Amanta Pardenggan Basa i. Na tongtong mangaramoti, mangiring-iring saluhut pardalanan ni ngolunta. Jadi di hamu hasuhuton nami. Gabe amang, gabe. Parsadaan pomparan Toga Sinaga boru bere na adong di luat on. Sian hami sian STM Dame ni Roha mandok selamat ulang tahun Pesta Perak ke-25 tahun ma di parsadaan ni pomparan Toga Sinaga boru bere. Selamat ulang tahun ma tutu raja nami. Na adong di luat on. Gabe, gabe. Sai Tuhanta ma mamasu-masu. Asa anggiat nian punguan taon, punguan parsadaan pomparan Toga Sinaga boru bere, ibebere di luat on. Sai anggiat nian tu sadana tu dengganna tu ari. I ma tutu. Di hamu amang suhut nami. Gabe. Dison ro do hami sian STM Dame ni Roha. I ma tangkas do dibereng hamu di haroro nami. Tung songon on pe naeng di haroro nami naeng, manang torop so piga be hami, tongtong mangkorhon las ni roha ma tu punguanta sadari on. Di hamu suhut nami, dison adong do patupa hami songon parbue ni holong na laho sipasahaton nami tu pestanta, pesta perak di bagasan tingki on alani. Hah? Dok hamu ma tu ise ma hasahatan ni on, tarsongon i ma raja nami, mauliate. Oh, gabe raja nami. Santabi di luan di hamuna. Gabe. Sinaga. Mauliate ma di Tuhanta, mangambai hata ni ketua saotik sian hami anggota ni, i ma punguan Dame ni Roha. Jadi ison hami ro do hami sian gokhon dohot jojomuna, tarlumobi ma di lae nami Pak Roy, i ma na bage sahundulanmuna. Gabe amang. Jadi sahat do tu hami gokhon jojo i di hamuna punguan marga Sinaga, tung mansai las situtu roha nami di gokhon jojomuna. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma pada tingki on sahat tu botari on, di botari ni ari on. Tung tangkas do dibereng hami songon tirik songon indahan ni balanga, patar sian bagasan, sipatar sian duru, ibereng hami. Sian mulai na sogot, mulai bogot ni ari dibereng hami sian bogot ni mulai ni ari on. Tung tangkas do dibereng hami tiur ni langka ni roha ni Tuhan di hamuna punguan marga Sinaga. Tung songon i pe hami mauliate, mauliate do hami tong i ma sian punguan STM Dos ni Roha pada saat tingki on. Dos ni Roha. Jadi tung mauliate ma dohonon nami tu Debata Jahowa. Sai anggiat ma tutu di hamuna punguan Toga marga Sinaga di pada tingki on, na ro undanganmuna tu hami, tarlumobi ma apala na manjabui i ma amanta Pak Roy Sinaga, apala dongan nami sian STM. Jadi di sela ni i dohonon nami, sai anggiat ma ditumpangi Debata songon paduahalion ahu mandok nangkaningan sian na ro ahu sian partai PDIP. Sai anggiat ma Tuhanta manumpangi, sai anggiat ma dilehon di hamuna, di hamuna pinompar ni Toga Sinaga, boru bere dohot ibeberena. Sai Tuhanta manumpangi, sai anggiat ma. Amen. Bage pedoman on di Bunut sekitarna, tarlumobi ma di Emma tutu. Jadi ison ro do hami sian STM. I do. Torop so piga pe hami amang di hamuna na ro gokhonmuna, ndang na bagen na tois ni rohanami, ndang na bagen na adong na mamilang-milang dalam pemikirannami pada saat on. Alai taboto do pada tingki on manang na masa di hutanta on. Alana adong do na masuk malam, adong na masuk siang. I do, i do, amang. Sai anggiat ma di tamiangta tu Tuhanta, lam tu dengganna ma punguanmuna on. Amin. Hami pe nang tung mansai las tutu rohanami mandok tu Tuhanta i, hami pe marpangidoan do. Jadi tung songon on pe haroronami, ndang na pala na bagen na marnigat-nigat bulung hami, ndang na bagen na so misik na so hea hatahon hami di hamuna punguan Toga Sumanaga. Ima tutu, raja. Alai haroronnami on ma bereng hamuna di dos ni rohanami, tahinami. Di hamuna punguan Toga Sinaga. Alai Tuhanta manumpahi, ndang adong na bagen umbalga na dos ni roha. Dos ni roha i do na paling umbalga. Jadi tung songon i pe na boi haroronami na pasahathon siluanami. Na bage Tarjalo hamu ma tortorta. Olo. I do. Jadi songon i ma di hamuna parmusiknami. Gabe, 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 amang, gabe. Na tutu ni huta. On ma didokkon na nunga turun mata ni ari di turun ni ari. Gabe. Hot ma mata ni ari. Gabe. Jadi on ma manggabei hami di punguan Toga Sinaga na adong. I do. Di Bunut sekitarna, di lingkungan i ma RT 03, 06. Bagak ma baen hamuna songon suaranami. Bagak baen pargonsinami. Baen hamu ma. Iya, mana tim Pahoman? Goyang-goyang, mari bergoyang, Bapak Ina, bela bosong, Masahi, na baruta, Masahi, na bariasa. Kita bergoyang, para poki bogota, mari bergoyang bersama Memori Musik. Kita goyang, kita bermusik, Bapak Ina, berhenti-henti, pada wina, cukup dipikiran, dari kita, cukup dipikiran. Kita bergoyang, para poki bogota, mari bergoyang. I do, i do. Na dohot dope hamu marlas ni roha. Jala nang i do las hamauliateonnami. Di partisipasimuna i do sada mambaen gabe jadi ulaon on, rajanami. Molo so ala ni partisipasi mungkin jadi asing ma goarna. Alai di tingki on, mauliate godang ma dohononnami tu hamuna. Di angka silua ni tanganmuna, ni hasahatanmuna tu hamuna. Anggiat ma i mangkorhon na uli ma i, mangkorhon na denggan ma i, pangkeon ni punguannami Toga Sinaga boru bere na adong di Bunut Humelangson. Jadi nunga i pe, i ma sahatna jala i ma titikna, mauliate godang. Pinasahat ma tu panitia pesta perak na adong di tingki on. Di ale nami. Nga i dia. Tarsongon dia. Alai songon on. Raja nami, di hamu STM Dame ni Roha. Las suang songon i ma nang pemerintah setempat ate amang ate. Ras sauduran do hamu dibereng hami. Nung simpulanna on raja nami, ala adong do dipatupa hami songon sipanganon. Andorang so mulak hamu tu bagasmu raja nami, naeng harat situtu roha nami, jolo mardapogu ma hamu annon diparade di angka pargellengon nami. Molo tung pe sipanganon na otik so sadia i na boi tarpasahat hami tu hamu STM Dame ni Roha, sai Tuhanta ma na mamasumasu. Songon nidok ni situatua, otik sipir ni topi godang sibutongbutong, otik so sadia na pasahat nami songon sipanganon na uli tu hamu, ba sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Songon i ma. Jadi pinasahat ma tu panitia lelang. Oke, jadi mauliate ma di Tuhanta. Songon i ma dohot di hamuna STM Dame ni Roha, naung rap hita di bagasan tingki on. Ba adong hata ni angka na matua, jonok partubu inna, jonokan do parhundul. Hamu do gabe raja dongan sahuta, gabe dongan na laho marsungkunan di bagasan angka ulaon na masa di tongatonga ni luatta on. Pas do songon nidok ni hata ni angka hulahula nami nangkiningan, hamu do gabe dongan nami laho marsisungkunan di angka ulaon i. Jadi mauliate ma di hamuna STM nami na boi mangadopi gokhon dohot joujoua nami di bagasan ombas on. Alani ma di tingki on adong songon aha do on? Soit dohot bir itam, dua botol. Sian panitia ma langsung ma ate. Na pola be 200 ma tu STM Dame ni Roha. Gabe ma jala horas. Oke. Musik amang, baen hamu ma musik i. 200 tu STM Dame ni Roha. Jadi mauliate ma di siala angka las ni rohamuna, raja nami, raja ni huta. Ba molo tung pe nunga hujalo hami nangkiningan songon angka parbue ni holongmuna marhite angka ringgit sitio soara na manumpahi ulaonta di bagasan ombas on. Adong hata ni angka na matua na mandokkon asa songgop ma leangleang tu dolok ni Siambalo. Horas ma hamu STM Dame ni Roha di angka na mangalean. Sai tu gandana ma di hami angka punguan Toga Sinaga di angka na manjalo. Mauliate ma. Boha amang, adong dope? Amang parmusik nami. Gabe, gabe. Naeng manortor ninna parsautaon. Oh, baen ma amang, baen ma. Alani baen hamu ma jo laguna Rap Sai Nimu Tu Ahu. Iya, baen amang. Rap.